Ɛ nɛr malä kɛ nhiam kɛ nath tin kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel. Ɛnɔ. Report ɛmɛ bɛ wee kä riɛk ëë ci tuɔɔk rɛy dhuaaran kä Gambela gua̱a̱th ëë ca wut Nuäärɛ a näk thi̱n, kɛ rɔ̱diɛn mi ca nyɔk mi na̱k kɛ bä. Banɛ riɛk mɔ banɛ jɛ liŋ kä jɛn report ɛmɛ. Bi kɔn ruac kɛ tin bɛc bɛ̈ɛ̈c tin kɔn ciötdiɛn la̱t rɛy dhuaaran kä Gambela rööl Ethiopia. Kɛ ɣöö yɛn tekɛ ŋäc kɛ ɣöö ɛŋu mi lɛ rɔɔd exactly kiɛ ɛŋu mi tuɔɔk rɛy wecin wi̱ni mi go̱rɛ jɛn ɣöö bia nɛmɛ bia ji̱ liŋ ɛnɔnɔ. Ɛ kɛn kɔn i̱ wëë nhiam ni ji̱ ram ji̱ di̱t gua̱a̱th mɛ kä Nuer Online TV channel. Go̱rɛ jɛn ɣöö der channel der jɛ follow kiɛ der jɛ guɔ̱ɔ̱r. Der subscribe kä Nuer Online TV channel kä YouTube. Kɛ ɣöö dee lär ti̱ti̱ dee kɛn cua mal a cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th gua̱a̱th dan pay kɛ bi rɛc. Banɛ ruac kɛ tin kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn kiɛ ti ci rɔ̱diɛn la̱t. Kɛ cäŋ 21 kä pay 7 ruɔ̱n 2026. Report in nhiam banɛ nyuak gua̱a̱th ɛmɛ bɛ la jɛn kui̱ri kɛ mëë ci tuɔɔk. Nɔn. Cɛ jɔɔc ɛ gua̱a̱n ɣöö nɛnɛ ti kɔn kɛ dämani kɔn da̱ŋ diɔ̱k ti la la̱t kumɛ rɛy dhuaaran kä Gambela lät kɛn kä Itang Special Woreda. Itang Special Woreda tëë kam Gambela kɛnɛ Larɛ kiɛ Kuɛrgɛŋ. Itang Special Woreda jɛn ɛ dhɔr mi nyuakɛ kɛ Bär, kä nyuakɛ kɛ Buny, kä nyuakɛ kɛ do̱ri kɔ̱kiɛn. Jɛn cɔalɛ Itang Special Woreda kɛ jɛ mɔni. Gua̱a̱th ɛmɔ kɛ kɔn in tëë ci wee kɛ gua̱a̱th ëëdan cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ ca Nuääri ca ɣä wee rɛy rɛ̈ɛ̈k kɛ Itang Special Woreda. Gua̱a̱th ɛ cɔal kɛ Tielul, ɛ wee ni kä wi̱i̱ tin kɔ̱kiɛn, Ŋɔdɛ, ɛ wee ni kä gua̱th tin kɔn gua̱a̱th ɛ cɔal Thɔɔk Kuat, ci nɛy ri ŋuan cikɛ jiɛɛn lo̱c ci na te rɛy wec kɛ Itang Special Woreda, ca Nuääri ca kɛ displace kɛ kui̱ ko̱r ëëdan ɛ ci tuɔɔk ɛnɔ kä Makɔt. Right now kɛ jɛn cäŋ 21 kä pay 7, ruɔ̱n 2026 ti kɔn thi̱n ɛ. Cɛ jɔɔc ɛn ɣöö nɛnɛ ci kɔn tekɛ report mi ca lat ɣöö ci tuɔɔk. Ca naath cakɛ jiök ɛn ɣöö dee kɛ wee guäthläni kɛ kui̱ riŋni tëë kɔn i̱ ca rin la rɛy dhuaaran kä Gambela, insecurity dan te thi̱n ŋäc kɔnɛ. Ɛn ɣöö mi ci raan cɛ wee jiɛɛn ɛ wee dɔ̱ŋ wee gua̱a̱th la na la kɛ wi̱i̱ a nak kiɛ la na nak rɛy rɛ̈ɛ̈k. Mi ci jɔɔcɛ kɛ report dan ca lat ɣöö nɛnɛ. Ca report ca jɛ lat ɛn ɣöö go̱o̱r kɛnɛ diaal kɔn la la̱t kumɛ kɛ ɣöö dee kɛ jiɛɛn, dee kɛ wee ɛ gua̱a̱thdan ɛn ti lätkiɛn tekɛ thi̱n. Wa ci ŋuɛ̈ni da̱ŋ diɔ̱k cikɛ jiɛɛn kiɛ kua̱t Nuäär da̱ŋ diɔ̱k ti ci jiɛɛn cikɛ wee kä Itang Special Woreda. Kɛnɛ da̱ŋ diɔ̱k ti tɔ̱ni kɛ government official ci min ŋäc kɔnɛ kɛ la̱a̱t Nuääri. Kɛn la̱a̱t Nuääri da̱ŋ diɔ̱k ti tɔ̱ cikɛ jiɛɛn, mi jiɛɛn kɛ mɔ jäl kɛn kɛ thurbil. Ɛn thurbil ɛmɔ kɛ jiɛɛndiɛn Tharpam, ŋäc kɔn Tharpam la Tharpam dan ɛn ti refugees tekɛ thi̱n. Kukɛ lɛ wee kä Itang Special Woreda. Dee duɔ̱ɔ̱p ɛn wen ɛmɔ cua thurbiliɛn cua i̱ cu ambush ɛnɔ, kä cua kä cu dua̱c mac rɛy thurbil. Rɛy thurbil ɛmɔ ci ram kɛl ca lat ɣöö ci yiëëdɛ cɛ jiɛɛn ɛ nyɔk kɛ nɛy da̱ŋ rɔ̱ kɔn ti kɛɛl kɛ jɛ wa cikɛ kɛn ram kɛl ji̱n ci yiëëdɛ jiɛɛn ɔni. Ɛnɔ ka̱n ciötdɛ kɔn lat ɛn ɣöö ɛŋa, but ni ɣöö riɛŋ mi di̱i̱t kɛ ɣöö ram kɛl kä la̱t kumɛ kɛ gan Nuäärä, ca jɔw mɔ ca jɛ lat inɔnɔ. Ɛ jɛn just lɔaacdan ci tuɔɔk rɛy dhuaaran wi̱ni mi kä Gambela kä Itang Special Woreda. Ɛ mɛn rɔ̱diɛn ca nyɔk lat gua̱a̱th mɛn ɣöö nɛnɛ. Wa tëëkɛ ram kɛl bä mi gan Nuäärä kiɛ dɔ̱ŋ ɛ nɛy tin kɔn ti la Nuäärä tin te kä refugee camp. Ɛnɔ kua ɛ jɛn Tharpam bä, ɛ kua ŋuäny yiël kiɛ guäth in kɔ̱kiɛn mi ca lat ɣöö jɛn i̱ cɛ wä rual kɛ mim kiɛ cɛ mim cɛ kä wä rual. Wen mɔ wa jɛn bä ca yiëëdɛ ca jɛ bath kɛ report dan cä jiäk kä ca nöŋä. Nɛmɔ ka̱n confirm, but mɛ cä confirm jɛn kui̱ ɛn dan ca raandan ca näk kɛ jɛ ɛ Bär rɛy dhuaaran kä Itang Special Woreda kä Gambela. Another report gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kɔr kä rikä mi ci kɛn ɛmɔ cɛ jɔɔc in ɣöö nɛnɛ. Cɛ tekɛ buny ti ci wa ci jiɛn. Kɛn buny tɔ̱tɔ̱ kɛ buny ti ci jiɛn lo̱ jäl kɛn kɛ thurbil. Ɛ wa thurbil dan jäl kɛ kɛ min ci tuɔɔk jɛn ɛni. Ɛ wa jäl kɛn kɛ thurbil mi di̱i̱t ɛ mi cɔal kɛ Sino truck. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ wa ca kä ambush bäni. Gua̱a̱th ca kä ambush thi̱n jɛn gua̱a̱th ëëdan ëë ca ba ja̱c connect rɛy dhuaaran kä Gambela. Kam Gambɛl ɛnɔ kɛnɛ dhɔr cɔal kä Abuɔl. Abuɔl ɛmɔ teni Bär tekɛ thi̱n jɛn gua̱a̱thdan la na nakä thi̱n ciaŋ kä jɛn gua̱a̱thdan la thurbil la kä Abuk thi̱n ciaŋ kä jɛn gua̱a̱thdan la kɛn Anyuak terrorist group la kɛn nath la kɛn ka näk thi̱n ɛn wɛn ɛmɔni. So mɛn ji̱ tuɔɔk ɛ jɛn mi ci kɛn ɛmɔni right now. Na question ɣöö nɛnɛ min thiec nakä jɛ. Ɛ kɛn nɛy ti la ji̱ duaar ti nak Nuäär ni ciaŋ kɛ wär kɛnɛ cäŋ däär. Ɛ nɛy bi kɛn ni Nuäär bi kɛn ɛ pälä. Cäŋ ëëdan ci kɔn diaal liŋ ɛn ɣöö cikɛ buny ci kɔn diaal liŋ ɛn ɣöö cikɛ buny ci kɛn kɛ näk. Mëë cikɛ buny ci kɛn kɛ näk ni rɛy rɛ̈ɛ̈k cikɛ raan ci kɛn ɛ ŋot ni rɛy rɛ̈ɛ̈k ni rɛy rɛ̈ɛ̈k Gambela. Ɛ nyɔk kɛ kɔr cu kɛn a cu kɛn kɛ wä näk rɛy ba jiacä. Nɛy rɛ tɔ̱ nɛy rɛ cop kɛ diɔ̱k. Ɛ nyɔk kɛ kɔr ɛ wa cu lɛ jɔɔc bän ɣöö cɛ tekɛ nɛy ti mɔ ti la kua̱r bär bä pa̱nykiɛn ti rɛy dhuaar cɔal kɛ Abuɔl. Jiɛn kɛnɛ wa tha̱a̱ŋdiɛn kɛ la̱t kumɛ, kiɛ tha̱a̱ŋdiɛn kɛ nɛy ti mɔ ti lɛr in gua̱th in ka Abuɔl. Wa nɛy tɔ̱tɔ̱ wa kɛ nɛy ti kɔn lo̱k mi naan la̱t kɛ nɛy ti kɔn ti dɔɔr la ji̱ duaar bɛr kɔn ti dɔɔr. Ɛn wɛn ɛmɔ wa ci kɛ nɛy tɔ̱tɔ̱ ci kɛn kɛ näk kä ba ja̱c jäl kɛn kɛ jɛ. Ɛn ɛmɛ riɛŋ mi cɔɔdɛ la̱r inɔnɔ. Na thiecni wä nɛnɛ ɛn ɛ bi lia̱a̱ mëë bɛ rɔɔdɔ bɛ ŋuɔkɔni. Kɛn ɛ bi kumɛ Gambɛl bɛ mëë jɛ bɛ jɛ ka̱n kɛ kui̱ nɛn kɔn nakä na rɛy ruɔ̱mni kä nakä na rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambɛlɛ. Rɛy na riɛk ɛmɛ mi lɛ rɔɔdɛ rɛy wec kä Itaŋ special wɛrɛdä. Gua̱a̱th danɛ ca Nuɛr ca näk thi̱n. Still thilɛ more information ti ca ni lat ɛn ɣöö ɛŋu mi ca nyɔk mi la̱t kɛ next. Nɛy ti kɔn nakä na ca kɛ käp wala ka̱n käp thilɛ information mi ci ni ben. But ni ɣöö di thi̱n ala duɔ̱ɔ̱p ci serve duɔ̱ɔ̱p dan jɛn na thi̱n. Jɛn ɣöö Gambɛlɛ wi̱i̱ kä Itaŋ kiɛ wi̱i̱ kä Larɛ ɛ wa ci serve. Gua̱a̱th dan ci kɔn diaal ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ mi jiɛn thɔrbiɛl la score ni kɛ dɔ̱ŋ thɔrbiɛl cop jɛn da̱ŋ rɛw wi̱cdɛ dhiec. Wen kä thurbil kɔn la thurbil UN. La di̱i̱ni la kɛnɛ ti nhiam, ba thurbil kɛl ba la nhiam, ba thurbil dɔ̱diɛn ba la kɔɔr. Yɔ bi kulɛ jal, ɛ lo gaŋ na kɛ dic. Kɛ bɛr in kɔn ca rin cuɔrɛ ruɔp, ti ca go̱r nɔ kap kɛ, ca kɛ pal thin in wɛn mɔni. Ɛnɔnɔ. Ɛ so mi ci rɛ ni mɛ kɛ kɔr gua̱th dan ci kɛn buny kɛn kɛ näk. Then after that ci kɛn thurbil ci kɛn kɛ buk buk. Ɛ lo tieth kɛn kɛ mi na bin kɛ rɛy rɛɛk. Dhɔr cɔal kɛ Abuɔl kuɔl a rɛɛt kɛn dɛrɛ. La jiɔc in ɣöö bi kɛn thurbil bi kɛn kɛ buk kɛ pɛm kä bar kɛ rɔ̱diɛn. Ɛnɔnɔ. Kä thilɛ mi lɛl kɛ kɛ. Nɛmɛ ɛ mi lɛl rɔɔdɛ. Another thing, ɛn Gambɛla kɛ kɔr gua̱th mi bäär rut ɛ wä tämɛ kiɛ run diɔ̱k, ɛ jɛn insecurity kɛ jɛn lia̱a̱n ciaŋ ti thi̱n ɔ. Thilɛ mi gɔaa mi lɛl rɔɔdɛ rɛydɛ. Kä cakɛ kɛp cuɔ̱ŋ ɛn ɛ ti kɔn ti la bäär kɔn nakä naan ciaŋ. Mi ci Nuɛɛr wee kɛc kɛ, ba Nuɛɛr ba kɛ silent. Ci Nuɛɛr wee lar kɛn duɔ̱ɔ̱r ca jɔwdiɛn ca jɛ bi liŋ. But right now ci kɛ ŋua̱a̱ŋ ci kɛn nyɔm puc kɛnɛ, wee kɛn kɔn nɛ kɛn kɛ mɛn a Highlander kɛn ɛ ti kɔn la bäär. Jɛn gua̱a̱th dan ci buny yuk jɛn ɣöö bikɛ major bi kɛn ka̱n kɛ kui̱dɛ. Cɛ ŋɛ dan mëë ci riɛk mɔ cɛ tuɔɔk. Ɛ mëë cikɛ buny ci kɛn kɛ nɛ kɛn bär, then ci buny cikɛ jiɛn buny la di̱i̱ni. Cikɛ jiɛn kɛn ɣöö go̱r ni kä area ni kɛn kɔn tekɛ thi̱n. So it mean that mi nyuɔ̱n ɣöö di mi ɛ bär lat kɛ mi jiäk kä buny ɔ, bi di̱i̱ni buny bikɛ jiɛn ala ɣöö wä kɛn bär wä kɛn kɛ go̱r. But mi ɛ kɔn Nuɛɛri nak kɛ mɔni, kä ci Nuɛɛri wä kɛ respond yɔ, la dic la ja jakä, ba Nuɛɛri ba kɔ stop. But question jɛ nɛ. Dhɔran kä Itaŋ special waradan ɛ diaal i̱ jiɛn thi̱n wɛn ɛmɔ thil ram bi thi̱n. Ni ɛ diaal ka thar pam. Jiɛn kɔn rɛy dhuaaran ni ko̱ ca kɔn diök ɛn ɣöö jiɛn just to avoid attack kä bɛr. Why? Kɛ dhɔr mi la dhɔran. Jiɛn la lar kɛn ɣöö di Nuɛɛri mi cia jäl kɛɛl ba yɛ yɔ̱ŋ. Ala jäl kɛɛl ɛ very important. Du mi jäl kɔn kɛɛl inɛnɛ. Jäl kɔn kɛɛl ɛ lo̱o̱ kɛn rik diaal a ti ku kɔn kɛ guic kɛɛl kɛ lɔc kɛɛl. Ɛ thilɛ lɔc dääk kä mi ti thi̱n. Ɛ wa bɛr ti ci kɛn kɔn dee yɔ̱ŋ. Ciɛ cikɛ thuɔ̱k. But ɛ kui̱ ko̱di kɔn ci kɔn jäl kɛɛl, that's the reason why cuc kɔn tämɛ kiɛ yɔ̱ŋ ɛ kɔn kä nakä kɔn nakä kɛ mɛ kua̱r ti di̱t. Imagine that. Mɛn ɛ kua̱r ti di̱t. Nakä ni ti mɔ ti teni kɛ gaat, teni kɛ mɛn ti teni kɛ gaat kɛn dee kɛn kɛ lätdikä. Wa ji̱ näk lɔrä baŋ. Nuɛɛri kɔn ci bɛr kɔn ci ignore. Ɛ kɔn ci unity dan kɔn ci ignore. Ɛn kɛ gua̱th mi bɛr mi cä gui̱i̱r ɛ dhuaar ɛn kä Gambɛla. Nuɛɛri kɛn ti kɛ riɛk kɔ kɛn ɛ ti kɔn ca den mat kɛɛl. Mi jäl kɛ lɔc kɛɛl ɛn tämɛ kɛn ɛ ti kɔn la officially politician ɛ jäl kɛn kɛ lɔc kɛɛl ɛ cɔl kɛ rut yɛn i̱ Nuäär ɛ ca rut yɛn dee kam ni kiɛn ɛ tëë thuk duëël mɛ kɛ thuk duëël ɛmɛ. Ɛn problem mɛ ci ɛ thuɔk kɛ gua̱th mi bɛr. Ɛ Kuoth Nhial luäk kɔn. Thom ɛ kän ci kɔn mat kɔn Nuɛɛri. Ɛ dhuaar ɛn kä Gambɛla ro̱l Ethiopia banɛ thuɔ̱k. Cia nɛn kä South Sudan cuc kɔn. Ɛn tämɛ dhɔran kä Gambɛla ro̱l Ethiopia nyɔk. We need to think. We need to wake up. Go̱r kɔn dee kɔn rɔ jiɛc. Dee kɔn ŋa̱c jɛ ni kɛ kɔn ŋa̱ni. Ɛ kɔn ci ni di kɔn ruac, ɛ kɔn cikɛ nyir. Ko ɛ tik dan nɛ mɛni. Cɛ cop kä ji̱ run. Ba gui̱ni jɛ ji̱. Ɛn ɛ canɛ jal kɛɛl. Mi tëë rik mi ci tuɔɔk dhɔr ɛmɔ, cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɔn diaal. Ko kɛ kɔn Nuɛɛri. Ca ji̱ bi ŋi̱c ni ɔ ji̱ Nuɛɛr dhuaaradiɛn, kiɛ ji̱ Nuɛɛr dhuaaradiɛn. Kɔn diaal cual kɔn ɛ Nuɛɛr. Bi̱i̱ni kiɛ bi̱i̱ni. Dap ji̱ gua̱a̱thniɛn kiɛ dap ji̱ni. Ca kɔn yɛn kɛ mi cual ɛ Nuɛɛr. Ɛn ɛ jalnɛ kɛɛl. Ɛ jal luaac mi daal ɛ rɔɔdɛ i̱ dhuaar ɛn kä Gambɛla. Ɛn bia te mal.